sua. La nam chawisâng in, la nam chawisâng in. Ngaidam thei hinkhua. Ziaktu K L Muan. Khawvel kihei dan dungzui in natna hileng, sa leh gâl nei hun, mimal mawpuakna lian tak takte palthen hun um sek maleh, hun chu a hung kisâng danglam sek a, kipâk hun leh thawven hun a hung um sek hi. Zia gual dinmun tuak ding tampi umte, dik tak ah hunbi ngâk leh daw zo lote'n tuak lo ding, thina a hem, ahiloleh haksa tak in hinkhua a mang sek uh ahi. Haksatna leh limna hi mihing pianphung ah i tuak di mawng ah siam chu hi ngei ding ahi ziakin, kuama'n i pumpêl thei puau hi. Haksatna puak dan leh gualzaw dan chuam chuam um maleh, a silai siamphatu leh siamzangtu chun limna, kipâkna phulo mu chu kinep a um tei hi. Bang chu hitaleh thilpha, Pathian doi gual sêm ding ah guat leh ngansia i hi ziak un, gulo nasep himhim hi i ngaidam thei ahi chun, eima mimal le kipâk intin, ei siamtu le kipâk ding ahi. Zia ngaidamna nei theina dingin lungthim chapona zosia koithâk ah kingaitawmna'n, lemhiatna chu hinkhua hin kichiapi thei chiat leh tinglote ting ngei ding i hiu ti chu ka kinêm ma ma hi. Mihingte makhua ding hi gutlawksa gual ahi châng um sek maleh, Pathian in hinna a piak sia leh pha hiat khen theina, ama Pathian thagau eimau ah um chun a hechian ma ma hi. Ahinla, i taksa lei a siam, thilsiam hing i nêk i dawnte hin eima ah um Pathian huhhing thagau hi a likhu sek hi. Zia tak chuleh mihingte'n khawhiatna tâksapna lian tak mai a kimaithua sek ziakin, sual nasêm dingin ei puilût kha sek hi. Ziak ah chun eima ah um thagau hing chu hâtlo leh basam himaleh, tukdet ham ham chu damna hinkhua hi ngei ding ahi. I doilo leh i ginchâk lo gual ah i lawite, mêlmate, ei mudate, thagum sua zen ah do leh lan sâng in, lung kitiam thei leh thunuai gol tak kawm ah nui hiu hiu cha, hepina tawh gualzaw thei chu lawtinna chungnung pen ahi bep hi pua'n tin, maljawlna le hi ngei ding ahi. Migilo leh diktatlote ngaidam theina chu van khawpi ah um gual tawh kibang ding ahi ziakin, ngaidamna hinkhua nei zingna chu zawna chungnung pen ahi. Zia zawna chungnung pen chan theina dingin bang gual dinmun haksatna tuak hi ziang maleh, ama lemhiatna lunggel daw zo tak ah ngâk zingte chun ngaidamna thupi tak hinkhua khangchia sawn zel ding ah le damna hi ngei ding ahi.